Buleuen 12, poh 8 lewat 15, keujadian tsunami di Aceh. Meunyoe kheun ureuëng droeneuh, tapi meunyoe kheun lôn, nyan uji coba nuklir Amerika. Pakon? Karena patahan bumoe menjadi ie itamong lam patahan bumoe iteubiet ie ulak u Aceh nyang dipeugét uji coba Amerika nyan di Lautan India. Pakon? 2 jeuem amfibi Amerika ka iteumeung u Meulaboh. Kiban cara? Sedangkan ureuëng maté pih itam dan sampai angoh. Hana ureuëng maté di laut angoh dan itam. Tapi karena Presiden Jawa Jokowi, si Jawa bangai nyan hana ipeugét penelitian, nyang maté pih kon bangsa jih, bangsa Aceh kan. Peue ikheun bak donya? "Ah, saya bangga orang Aceh mati, mengurangi angka kemiskinan." Arti jih meunyoe maté ureuëng Aceh ka kureueng ureuëng gasien. Sabab ureuëng Aceh ka ureuëng gasien kan. Jadi bangga lom jih, hana payah ipeugasien lé jih, hana payah ipeugadôh ureuëng, pakai ipeugadôh lé tsunami. Arti jih, na ureuëng kajian-kajian ilmiah uroe nyoe hana soe peuteupat peue beutôi nyan uji coba nuklir Amerika ipeugét di Lautan India nyan dengan titik 60 kilometer dari kejauhan jih, dari 60 mil dari kejauhan dari Meulaboh nyan. Pakiban cara 2 jeuem teuntara amfibi Amerika ka itamong u Meulaboh? Meunyoe sedangkan pusat awaknyan dipat di Florida meunyoe takheun, payah 27 uroe baru trok Aceh. Meunyoe knot code jih, KNO jih, keu knot code dari kecepatan kapai nyan meunyoe 26 per 1 mil. Nah, nyan teupeue lé droeneuh. Jadi singkat cerita nyang lôn peugah nyoe, bak tanggal 26 lheueh tsunami nyan, 5 uroe lheueh tsunami, kan ka keujadian dipeudong BRR lé Presiden SBY. Jadi, pergantian presiden neutujan kan tanggal 20 Oktober. 20 Oktober 2023, ka igantoe Megawati, ka igantoe lé SBY. Sabab setiap tanggal 20 Oktober kan gantoe presiden awaknyan kan. Jadi, padum buleuen SBY dari Oktober, November, Desember, tanggal 5 Januari 2005 ka ibeuntuk BRR, Badan Reintegrasi Rehabilitasi Aceh. Di sinan kheueh awaknyan dicok momentum, lheueh tapeugah analisa geutanyoe tujuan jih keupeue? Supaya bantuan internasional dalam kondisi di Aceh gohlom dicabut hukum prang, teuntara GAM mantong alhamdulillah hana that lé le keureubeuen gara-gara tsunami. Nyang paleng le maté adalah teuntara sipa-i bak binéh inan di pantai Banda Aceh nyan, teumasok Wihok Ulhok nga. Geusalop lé Allah lé meunyoe keu ureuëng droeneuh, walaupun dipeuduek lé tsunami nyan, lé laôt nyan, peukheun lé ie laôt, ie udarat nyan. Ka, singkat cerita, pakon dilakée damé, tujuan jih lhée boh. Supaya ingin mendapatkan, nyan lakée damé nyoe sipa-i, tujuan jih lhée boh. Untuk dibentuk BRR sekalian, dipeugét politik propaganda lé Jusuf Kalla ngon SBY. Lhée boh peue tujuan jih? Supaya mendapatkan perhatian internasional terhadap mengembalikan pemerintah sipil dan militer di Aceh. Kedua, meuteumé péng dari internasional supaya nyang jeuet korupsi lé awaknyan, nyang jeuet icue lé awaknyan. Keulhée, untuk seakan-akan hana lé terjadi prang di Aceh nyan. Maka di apa mae nyang menyerah nyoe hana geupeugét analisa nyan. Watée lôn teuntang ata nyan di Sweden, peue kheun keu lôn? Wah, nyan nyak rebut Perdana Menteri. Ci ka lawan tanyoe. Nyan. Nyang peugah haba nyan bék lôn kheun, bék lôn seubut nan. Nyang limong droe nyang jak nyan salah sidroe. Difitnah lah lôn. Lôn peugah bak wali, wali nyan hana beutôi. Nyoe meuhan jicok damé. Hana damé tanyoe ngon awaknyan. Nyoe huköm prang ka lheueh jicabut. Nyoe meunyoe jak tanggal padum jak phon pertemuan phon MoU Helsinki nyan. Ka bak limong go pertemuan awaknyan. Keu limong go kajak peugét seremonial tanggal 15. Neudeungoe lôn tanggal-tanggal padum. Tanggal 16, tanggal 17 Januari, iduek si Bakhtiar Abdullah ngon Doktor Zaini, dua sagai jak. Meuntroe malée nyang jijak, kana geucok suaka, paspor nyan mantong itheun lé Sweden. Nampak? Iduek keudua buleuen 2. Iduek keulhée buleuen 3, tanggal lagée nyan jih, tanggal 23 buleuen 3, tanggal 18 buleuen 2. Óh lheueh nyan buleuen 4, ka tanggal 17 buleuen 7, ka iteken draft MoU Helsinki. Dipeugét sosialisasi lé awak-awak nyang menyerah nyan, dijak mé awak NGO, ureuëng geutanyoe nyoe jih, beudôh lôn hadang. Sampai lôn peugah sangka that-that, lôn droe meja-meja nan di Sweden, di Denmark, di gampông Teungku Adenan Meuransa. Hanjeuet peugét nyoe, hanjeuet teurimong. Maka pula peugah bék le, bék gasa that sang. Singkat cerita, tahadang sampai tanggal 5 buleuen 5 lôn meuhadap wali. Takirém, nyoe wali hana beutôi, nyoe ka menyerah. Oh, kejap, jeuet lôn teupeue. Man na neubaca mantong bak buku Bang Yusra tuléh, status Aceh dalam NKRI. Bak halaman 129 sampai halaman 135. Neubaca inan beugöt. Meunyoe hana pat neubaca, neuklik Google. Jadi, bèk lôn peugah nyoe, lôn pih meutamah pala treuk, emosi, saya kira lôn kalau peugah keu gob. Hana göt cit. Neubaca mantong bak buku nyan pakiban. Nyang lakèe damé sipa-i, pakon tujuan lhèe boh bunoe. Ingin mendapatkan kepercayaan internasional terhadap pemerintah sipil dan militer jih, kedua, supaya jicok péng 48 triliun dari dipeusapat péng lé dunia internasional, na nyan jih nyang panitia péng dunia nyan Presiden Clinton terhadap tsunami di Aceh. Keempat, nyan nyang jipeuhabéh di Aceh cuma 7 triliun, 41 triliun jipeupueng u Jawa. Dan bantuan-bantuan cukup le nyang hana ijok dum Aceh. Lôn peugah lagèe nyan that. Singkat cerita, nyang lakèe damé sipa-i deungon tujuan lhèe boh bunoe. Dan dibentuklah BR. Akhé jih, teuntara-teuntara bangai GAM nyan, trok bak panglima ijok péng tsunami nyan. Termasuk soe nyang jeuet keu gubernur pada saat nyan, ikheun nyan ex officio menjadi wakil BRR, ketua BR. Ketua BR na nyan Subroto Manggo Subrono peue, ketua PLN jameun jih. Gaji jih 350 juta. Siuroe 15 juta gaji. Peue bala? Padahai nyan péng gob, péng manyét, péng nyoe, péng jih ka jiramah aju Jawa nyan. Soe na peuteupat uroe nyoe 41 triliun péng Aceh jipeupueng u Jawa. Nyang jipeuhabéh di Aceh nyan disilik-silik, peugöt-peugöt nyan beuh, teuhabéh 7 triliun nyan pih bantuan internasional. Man peue taharap bak ceurapée bulut akhé jih ka meunyeurah bak tanggal 15 Agustus 2008. Si bullshit nyan keu lôn. Garbage, you have to throw away. Stupid man, nyan keu wali. Bangai, stupid. Nanggroe dipeububar, penyelenggara nanggroe di itiek lam paya, Perdana Menteri, Menteri Luar Nanggroe, ya raba gubernur, oleh nyan ya tuka darah nyawöng bansa Aceh ka meureutoh ribée maté, ya tuka ngon saboh partai lokal, ya tuka deungon saboh geudong wali. Geudong wali nyan lôn tudong 112 miliar yum jih. Hah? Nyang watée jameun si Irwandi peugöt. Hah? Dari peugöt dari 2007 sampai 2012. 5 thon lagée peugah, karena nyan bacut-bacut, bacut-bacut icok péng APBA Aceh. Na nyan mantong na DAU, DAK, péng otsus, péng nyoe, péng jih tu. Uroe nyoe hana lé péng nunggu. Pulang 2027 nyoe ka berakhir dengan péng otsus ikheun. Oke, singkat cerita nyang lakée damé sipa-i, wali hana geuteupeue sapeue. Óh nyan dipuwoe wali, 5 thon wali dari 2005 keu 2010. 3 Juni habéh umu wali, wali tersandra udeb. Udeb dalam tersandra dan ditipée. Pakon tanggal 12 September 2012, baru terjadi pengukuhan wali nanggroe, kon wali negara apa? Pakon yak preh sampai 7 thon dari 2005 ke 2007, berarti ada udang di balik payek kan? Dan wali golom pernah geupeuteubiet saboh surat resmi untuk jak Helsinki, nyan dimeusom-som ija. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah.